public awareness, economical contribution toward environmental protection, and conservation efforts conducted by Tahurash Management. Now we move to Kamila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya selaku Kamila akan mewawancarai Ibu ya. Yang pertama itu pertanyaannya, bagaimana Ibu menggambarkan tingkat kesadaran lingkungan pada pengunjung dan masyarakat di sekitar tempat? Kalau tadi Ibu ya jalan dari awal sampai ke sini, secara umum sudah bagus ya kesadaran masyarakatnya. Karena dilihat sampah udah nggak ada sampah di sepanjang perjalanan tuh yang nggak ada sampah plastik dan sebagainya. Tapi tadi Ibu melihat ya ada bapak-bapak merokok, maka sudah dijelaskan itu bahwa tidak boleh merokok di lingkungan Tahura, hanya satu aja sih. Kalau yang lainnya nggak ada, itu aja udah bagus sebenarnya. Oke, terima kasih ya Ibu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Kamila. Next we proceed to Raisa. Bu, saya Raisa dari SMA 16. Izin mewawancarai Ibu, bagaimana kegiatan ekonomi lokal atau wisata di Tahura berkontribusi dalam mendukung upaya perlindungan lingkungan? Ibu menyediakan tong sampah, nyapu tiap pagi kan ngebantu itu. Terus kalau banyak pengunjung Ibu senang. Itu aja ya. Terima kasih Ibu. Terima kasih Ibu. Thank you Raisa. Finally, we move to Kirana. Baik, saya di sini Kesha Kirana melaporkan bahwa di pinggir saya sudah ada bukti pelestarian Tahura dengan cara menyediakan tempat sampah seperti ini, dan juga ada program Sungai Bebas Plastik dimulai dari kamu. Dan cara pelestariannya yaitu yang pertama donasi kemasan plastik, lalu yang kedua pastikan kemasan plastik dalam kondisi kering, lalu masukkan ke dalam ekobin ini. Dengan adanya ini, mari kita dukung program Sungai Bebas Plastik dimulai dari kamu. Sekian, terima kasih. Thank you Kirana. This concludes our report from Taman Hutan Raya. The collaboration between awareness, economical support, and active conservation effort plays a vital role in protecting this natural heritage. Let us all contribute to ensuring the sustainability of Tahura. Thank you. Hello everyone, this is additional question for our member, especially Rere. Are you happy today? I'm so happy. Okay. Even though it's late, congratulations on your wedding, Rere. Thank you, Camila.